Hai teman-teman sahabat bidan. Jadi hari ini aku mau sharing tentang obat yang aman untuk ibu hamil dan menyusui. Obat ini bisa untuk batuk pilek dan obat untuk demam. Nah, kadang kita itu berada pada situasi yang tidak memungkinkan kita ke dokter atau ke rumah sakit segera. Nah, jadi obat ini bisa kalian simpan sebagai obat penolongan pertama. Yang pertama itu obat paracetamol. Itu aman sekali untuk ibu hamil dan ibu menyusui sebagai penurun demam atau sebagai anti nyeri. Terus obat batuk pilek yaitu Silex. Nah, obat ini kadang diresepkan oleh dokter-dokter IGD apabila ada ibu hamil dan ibu menyusui yang mengalami batuk pilek. Tapi harus tetap segera ke dokter ya kalau situasinya memungkinkan. Seperti itu ya teman-teman. Semoga video ini bermanfaat.